Ефрем Иванов, Анастасия Сивцева. Көрөөччүлэр билбит буолуохтаахха бүгүн биһиэхэ сюжетнай үҥкүү, онон ханнык киинэтин таайбыт буолуо диэн эрэнэбин. Эрэ уонна биһиги дьүүлүүр сүбэ санаатын истиэхэйин. Василий Павлович, эйигиттэн хаҕылыха. Үтүө киһинэн убасталлаах көрөөччүлэр, мин бастатан туран, оттон бу үҥкүү Бэйэм түрдүнтэн тахса сыл атын профессиялаах дьоннору үҥкүүгэ ыгыйбыт, ыҥырбыт киһи бу проегы наһаа сөбүлээтим. Уонна бу проект авторыгар бу Изабеллаҕа холобур ис сүрэхтэн махтаныахпын баҕарабын. Бу Ефрем холобур олох атын профессиялаах киһи диэтэххэ олох дьиҥнээх үҥкүүһүт курдук. Биһи араҥаччылыыр киһи кэлэн маннык бэйэтэ олоххо активныһын көрдөрөн бу маннык кытта сылдьара бэйэм олох саамай Хаамай билиҥҥи бириэмэҕэ мин хаамай туһалаах дии саныыбын. Онон дьэ Ефремҥэ мин махтанабын. Оҕолор үчүгэй баайтык оттон үҥкүүлээтилэр дии саныыбын. Онон мин холобур кинилэргэ бу бу эһи маннык гынныгыт, эһи оннук гынныгыт диэн эппэккэ, аата просто эһиэхэ оҕолорго бу үчүгэй баайтык үҥкүүлээбиккитигэр махтаныахпын эрэ баҕарабын. Дмитрий. Анастасиялаах Ефремҥа махтал. Бүгүн маныгына хаалыр эмиэ уустук. Проекпыт ыраатар ыраан иһэр. Чыҥаатар чыҥаан иһэбит. Ким эрэр туолуур туоруур, ким эрэ долгуйар. Бары хылайдылар да диэххэ сөп. Ол гынан баран им-миир кыайыыга эрэллээхтэр. Мулан бу Уолт Дисней улахан компания оҥорбут бары аан дойдуга биллэр киинэ. Олус сөбүлүүбүт, музыката олус күүстээх. Онда буоллаҕына баһаамнык оҥордугут бу били Азия иһин хирэйдээх буолан эмиэ үчүгэй курдук чугас. Отут киһи хаан бастан көрөр буоллаҕа дии. Бахайдым айгынныыгыт. Бу палканан оҥорбуккут с предметом тоже үчүгэй. Бу поддержкаҕыт, перекаты оҥорбуккут били хытаҥ эрэ уонна били перекидной уол оҥорор, кыыс оҥорор. Ити көрдөххө эрэ чэпчэкилэр. Ону бу неделю сатыыр үрдээх үчүгэйдик профессиональные движения оҥордугут. Туруорааччыга махтал. Уонна били баттаҕын ыһан баран кыыс хаалан хаалбытыгар хаддere бандык киинэ көстөн ааста. Дьэ махтал маладьыастар. Салгыы Изабелла. Үтүө киһинэн Саха сирин олохтоохторо үтүө киһинэн Настя, Ефрем То бу бүгүн биһиэхэ бэһис түһүмэхпит буолар буоллаҕа дии. Бэһис түһүмэххэ бу бу иннинэ оҕолорбут участниктар биһиэхэ түөрт түһүмэх устатын үҥкүүгэ үөрэммиттэрэ. Хэп. Онтон бу бэһис түһүмэхпит биһиэхэ сюжетный танец диэн буолар буоллаҕа дии. Сюжетный танецпыт биһиэхэ кыра испиктээкил курдук үҥкүү буолуохтаах. Хэп. Ону бу Настялаах Ефрем бэрт интириэһинэй үҥкүүнү көрдөрдүлэр. Манна ушу элеменнара бааллар дии. Бу Дмитрий эппитин курдук күүстээх поддержкалар бааллар. Онно быһа тардан эттэххэ дии, бу үгүс дьоннор билбэттэрэ буолуо дии, бу Мулан диэн туоҕун диэн дии. Мулан диэн бу Кытай, Кытай норуотун остуоруйата буолар хэп. Дисней, Дисней мультигын оҥорбута, онтон бу ремейк оҥороннор үчүгэй киинэ бу бэрт судурҕаада ылбыттара дии. Онно булан ис хоһоонугар бу Ефрем капитан буойун Хэп бу буойуну буллааны буойун буллааны кини эдэркээн буойун уол оҕону угуйар угуйар. Бу билим бу манна үҥкүүнэн көрүппүт сөп. Онтукайбыт буоллаана биһиэхэ Настя буоллаҕына уол оҕо буолан кубуйан, кубулуйан аҕатын ыалдьар аҕатын оннутугар сэриигэ барар дьэ. Онно бу сэриигэ баран баран ити туох буойун буоларга үөрэнэ сылдьан баран кыыс буолара биллэн хаалла. Хэп. Ол сүрэтин чубатык атын арыйан көрдөрдүгүт. Билэбин, Ефремҥэ сүрдээҕин ыарахан. Сүрдээҕин ыарахан. Онно бу ушу холобура буоллаана барыта тыын техниката буолар буоллаа дии. Онно чуть-чуть болох күүс угуйааччы быһытынан, капитан быһытынан, хэп нууччалыы этэргэ, этэргэ диэли доминируйдургунан хадара чуть-чуть кыратык олох өссө кыратык баттаан биэрбитин бу үссү кинини били этэргэ диэли олох күүскэ олох үөрэтэн элэ кытаат эн күүстээххин диэди үөрэтэн этэ буоллар дии онтукайын кыратык тиийбэтэ миэхэ хомойуох иһин. Сөп, махтал. Киинэни санаан аастыбыт. Дьэ уонна Настя Ефрем эһэтинэ Аленаҕа таарым. Олус үчүгэй үҥкүүнү көрдүбүт, онтон көрөөччүлэрбитигэр ханатыы этибит. Бу биһиэхэ бүгүн бэһис биэриибитигэр биэс пара бар. Бу биэс пара үҥкүүтүн барытын көрөн, бүтэн баран эрэ куоласкытын ыытаарыҥ. Эҕэрдэлиибин наһаа үчүгэй үҥкүү буолла. Итиннэ микрофоннаргытын ылын. Аха. Санааҕытын иһиттигит. Ситтигит. Барытын тугу көрдөрүөх тугу көрдөрүөххүтүн баҕарбыккытын, хайдах турарбукутун барытын чэһиттигит. Аха, барытын көрдөрдүбүт. Мен ана саныырбар үчүгэйдик оҥордум. Үҥкүүбүн үҥкүүлээтим. Вот. Оннук онтон эн дьэ хайдах ыналыгыны бэйэҥ туруорааччы киһи буоларыҥ быһыытынан. А, онтон мин санаабар эмиэ оттон Ефрем туох баар күүһүн биэрдэ дии санаатым. Онтон ити ханаан эрэ эмиэ артыыстыыргар игин дии киниэхэ наһаа выражениета барыта үөрэр эрэ, кыһырар эрэ, кэлэйэр эрэ. Барыта биир курдук, һэ? Но бу үҥкүүгэ биле иһин хааһын хамсатта эйин. Дьэ, өйдөөн көрбүт булахатына кыдьык. Обраһын Бу көрдөрө ситиһии сатаата. буллаҕа дьахайа. Батта олох үҥкүүлээбэт уонна ыһыанаҕа тахсыбат киһиэхэ бу эмоциятынан көрдөрөр, хамсанынан көрдөрөр бу ситиһии буллаҕа дии. Ситиһии. Улахан ситиһии. Даже миэхэ бэйэбэр ыарахан курдук. Аха, ол иһиттэн хаһан да сыанаҕа тахсыбатах киһиэхэ олох үчүгэй. Оттон бу сюжеты хайдах таллыгыт? Ким эрэ көмөлөстө дуу, ким эрэ көмөлөөтө? Миэхэ улаҕана однокурсницабар хоруйбутум. Лиза, привет! Миэхэ сюжетный по кинофильму туох надо едем, киинэ надо едем сеп, ону кино сразу же. Нас миниин ол Мулан курдук көрөбүн диэбитэ. Сразу ол Муланы хаyaаппыт и кырдьык даҕаны диэн барыммыт таһаарбыппыт дии. Бастаан атын атын версияларын эмиэ көрө дии. Ол ол бар кинилэр арай уже кыз буоларын билэн баран просто тапталарын күүтүүн игин диэбит курдук. Но биле туох өттүнэн көрдөххө, сюжетнай өттүнэн көрдөххө, бу биһи билигин турарбытын күүбүт быдан интириэһинэй. Оттон Настя оттобар билэбит дии, элбэх оҕолоох ылыйэтэ. Оҕолорун көрөллөр. Ой, оҕолорум наһаа үчүгэй көрөллөр миигин. Наһаа үчүгэй сыаналыылар. Кыракый кыыһым түөрт саастаах Доминика диэн. Чукурок Доминика. Аны кини хайыр Ефремтэн кыһыйар аҕай. Кып-кыракый. Уонна уже бартын өйдүүр, оны биле мама эн маннык кымытын дии, онтон эн киһин диэн аттыр. Эн киһин илиитэ маннык барбат ин диэ курда. Үчүгэй баайдык күдүктэр. Сөп, онтон билигин отон билигин ити үҥкүүлээн бүтэн бараҥыт дьүллүр сүбэ санаатын иһиттигит. Аха, ото бары даҕаны олох куһаҕан диэбэтлэр, ким куһаҕан диэн ким даҕаны эппэтэ, бу кыдьык эһиги образкытын барытын арыйдыгыт диэн этте дии. Аха, кыдьык даҕаны биһиги бары харахпытыгар Кытай киинэтин, мультигын, онно манна били комикстар баар буолааччылар, онно кыдьык арылхаччы көрөн аһардыбыт. Дьэ, оттон билигин дьүүллүүр сүбэ сыанатын истиэҕиҥ. Айхал? Дьэрэ дьүүллүүр сүбэ сыанабылын Василий Павловичтын хаҕалаан истиэххэйин. Оттон ити баарын эппиттерин курдук сюжетын күү диэн дьиҥинэн сүрүн сыала-соруга бу ис хоһоонун арыйыы диэн образ диэн буоллабыт да. Онон буоллаҕа мин ити ити өттүттэ кыратык арыычча кыллыбата дуу дии санааммын түөт диим. Түөт. Дмитрий? Биэс диирим буолуо. Биэс. Сабелла, эһиги сыанаҕыт? Настяҕа ыараханын билэбит оттон барыларыгар кэпсээтэ ди хайдахтаах курдук оҕото кытары этэрэбит ди илиитэ маннык диэн гынан баран Ефрем бу хаһан да үҥкүүгэ сыһыан уох киһи маннык үҥкүлүүрэ үҥкүлүү сылдьара ол уже уже кыайыы буолар буоллаҕа дии гынан баран төрдө туруорабын төрт Дьэ ити курдук олус үчүгэй түөт биэс уонна түөт сыана олус үчүгэй сыаналар онон оттон эһигитини эҕэрдэлиибит. Онтон дьэ сотору кэминэн бу биэриибит түмүгүн дьэкэ аны көрөөччүлэр куоластарын билиэхпит.